Bonjour, amis internautes, bienvenue dans la conférence de presse hebdomadaire du Plateforme Citoyenne. Moi avec Mind Solid, comme d'habitude. Moi, je m'appelle Krishna Sahu. Et d'abord, avan nou koumans nou konferans de pres, nou anvi aport enn repons. Ena bann politisien extra-parlimanter, an lokirans Misie Georges Ayam, ki demann nou partisip dan enn nouvo fron. E nou dir ki partisip dan enn nouvo fron zis pou fer matematik, zis pou fer bann alians matematik, san rien de konkre, nou pa pou sa. Nou, nou dir nou bienveni ki nou ena enn fron ou enn alians ou enn antant, apel li kouma zot anvi, ki li repoz lor bann prinsip dabor, lor bann valer dabor, e osi lor bann lide, bann program komin. Kote ki nou tom dakor lor lide, lor oriantasion, lor boukou kiksoz. Me les nou dir bann kamarad la, nou, seki nou trouve le pli inportan. Nou, nou panse ki bizin ranfors lademokrasi e le drwa de lom a Moris. Nou panse ki bizin ena enn politik liberal, me avek bann garde-fou de zistis sosial. E trwazieman, nou dir wi, lakes vid, politik dosterite, me pa politik dosterite ki pou sap bann dimoun zot pouvwar dasa, se oba de lesel. Donk, sa se enn tipe nou repons. Si nou, nou dir, se pa lalians de zom, se pa lalians de kasteis, de je ne sais quoi, nou, se lalians de zide. Ok? Si bann la partisip dan nou bann lide, be, nou dakor pou al de lavan, diskite, pou defann bann lide la, san otan konkretiz enn lakor elektoral ou kelke swa form dakor, li ankor prematire pou sa. Mo bien konpran, ena bann problematik, et cetera, ki nou kapav donn koudme. Donk, par exanp, pansion maintain a 60 an, nou osi, nou donn nou koudme a sa konba la, parski nou panse ki li enn konba konpletman inzis e non zistifie. Donk, nou pou pran nou premie tem, setadir animal welfare dan sa pei la. Animal welfare, li tre larz, hein, li lisien, sat, zwazo, e li al ziska fourmi, hein, pizion, vwayazer, pizion vwayazer, non vwayazer, et cetera. Inportasion, exportasion, tou tip danimal, depi pwason akwatik, bann zwazo, ziska lisien, et cetera. Donk, nou pran an lign de mir ki le 18 mars, Fabrice David, Junior Minister de Agro-Agriculture, li ti dir le 18, dan enn konferans de pres ki li ti fer, kot zot ti rankont bann ONG dan minisipalite de Port-Louis, avek so minis Arvin Boolell, kot misie Fabrice David ti rekonet ki sa Animal Welfare Act existan la, li pa reponn a tou bann problematik de sa size la, e ki pou bizin vinn avek enn nouvo bill. Ziska mintnan, nou pa'nn trouv okenn draft lor zot website. Nou'nn ale, nou'nn gete, nou trouv zis enn draft dan Aquatic Business Bill, ki mo ena linpresion zot pa ti koze minisipalite Port-Louis e ki pena gran eko lor la, sur ce sujet-là. Donk, nou pe atann touzour larepons an aksion de misie Fabrice David. Donk, si nou pran sa tem santral la, mo les ou dan lame de mo kamarad Mind Solid, ki inn travay lor sa dosie la a fon e li ena boukou plis lexperyans. Mind Solid, silvouple. Mersi, Krishna. Bon, kan nou koz Animal Welfare Act, mo dir ladernie fwa, ena pa nek, ena boukou bann zanimo ki li ekwin, setadir li kapav seval, li kapav zako, li kapav zwazo, li kapav fourmi. Ok? Me selman, dan kontex Moris, si mo remarke, dan Animal Welfare Act, li koz pli boukou pou bann sien. Alor, mo panse dan Animal Welfare Act, omwin 50 poursan li konsern pou bann sien. Bann problem ki bann sitwayin ki pe fer fas akoz bann sien eran, oubien akoz bann sien ki bann dimoun pe nouri dan zot plas rezidansiel. Mo panse ena enn ta problem la. E mo finn, dan lasemenn, mo tann dan radio, e ki enn misie pe dir ki swadizan li gagn 150 konplint. Li gagn bann apepre 150 konplint pou problem akoz lisien, tousala. Me mwa, mo panse ki sa sif la, li pa genuine. Parski ena boukou bann problem lor terin, ki ena bann dimoun pa kone kot pou ale, kot pou fer sa konplint la. E ena dimoun ki fer sa bann, ler zot rod fer konplint lapolis, lapolis pa pran zot konplint, lapolis ranvway zot. E ziska mo fek tande, bon, mo kamarad finn dir, ki ena dimoun pe al IPCC, fer konplint, ki lapolis pa pe pran sa bann konplint ki bann pe fer kont bann sien. Ziska dimoun pe al IPCC. Alor, mwa, mo pou kouver sa parti dog la. Mo kamarad pe dir, bizin fer enn nouvo Animal Welfare Act, pa bizin repeal sa ansien la. Mo dakor ar li, parski ki fer? Parski kan nou get sa Animal Welfare Act la, sa Act la, inn fer an 2013, sa. E sa Act la ti fer par enn minis, ki mo pa pou nom so nom aster la, ki minis la, li pa ti dan so soulie, li. Parski minis la, so formasion, li pa ti ladan li. Bon, ou kapav dir mwa, kapav so bann adviser inn advise li, me mwa, mo get sa Act la, parski sa Act la, pou sa lepok la, pa ti reponn a so bann problem mem, dan 2013. Me mintnan, apre 12 bann ane, ena boukou bann sanzman finn arive. E sa Act la, li pli ankor, li pa tenir larout. Sa Act la, pli vit ki posib, bizin repeal sa, bizin scrap li off, e bizin fouy li dan poubel sa. E nou finn dir a maintes reprises ki minis Boolell ek so junior minister, ki zot pa alaoter pou okip sa minister la, e nou pe demande o e for ki bizin sanz zot minister, zot bizin kit minister la, zot ale, parski nou trouve ki bann la pena ni konpetans kote agro, ni konpetans kote animal welfare. Sesi di, wi, nou bizin repeal enn Animal Welfare Act. Selman, mwa, mo de lopinion ki wi, nou fer enn Animal Welfare Act, nou pa met lisien ladan. Pou lisien, nou fer enn lalwa separe ki inklir tou bann problem ki nou gagne. Nou kapav fer enn Dog Act. Nou kapav fer, parski mo gete dan internet, ena sa. Pa isi dayer. E mwa, mo bizin fer enn Dog Act pou adres tou bann problem ki lie a bann lisien, tel ke konbien lisien enn fami li kapav nouri. Enn lalwa, sa lalwa la, li pou bizin bien kler. Bien kler konbien lisien enn fami. Konbien enn fami, li kapav, enn misie, enn madam, de zanfan, se konstitie enn fami. Kouma bizin gard sa lisien la, lalwa bizin adrese. E kouma bizin elev enn lisien, sa lalwa bizin adrese. E sa lalwa osi, li pou, normalman, li pou dir ki li bizin adres welfare bann lisien. E sirtou, si enn lisien dan enn plas rezidansiel ki pe abwaye eksesivman, me kouma bizin, ki solision ki lalwa la bizin provide? Parski sa, li enn problem rekourant dan bann plas rezidansiel, kot bann dimoun, zot lakaz koste-koste, sirtou dan morselman. Me kan lisien abwaye kat kote, enn dimoun, bann dimoun pa pou kapav travay, pa pou kapav dormi bien, e prodiktivite pou bese. Li enn zafer lozik sa. Mo pa kone si minis Boolell kone, parski enn minis li kapav ena enn so lamezon, enn so terin li kapav bien gran, li kapav ena enn lamezon dan enn terin de 10 arpan osi, kot bann vwazin pe lwin, li pa pou okouran li. Kote kan ou res dan enn plas, kot ou ena lakaz devan, deryer, akote, drwat, gos, la ki pou konpran ki problem sa lisien la pe koz. Si kat vwazin ena de lisien, kouma li fer? Wit lisien. Me si wit lisien, li fer tapaz, me kouma ou pou dormi? Sa problem la, lalwa bizin adrese, parski mo panse sa bann minis la, zot bizin desann inpe lor later. E osi, ki nou pe dir ki ras lisien ki enn dimoun kapav nouri, sa lalwa bizin adrese sa. Parski, ekout mwa bien, ena animal welfare, li dir ou, animal welfare, li dir ou, bann lisien se pa enn pet sa. Wi, ena sertin lisien ki ou kapav dir li pet. Ou kapav dir enn Doberman, se pa enn Rottweiler, enn pet. Parski sa bann la klas dan bann dangerous dog sa. Enn dangerous dog, ou pa kapav dir enn pet sa. Parski konbien fwa lisien atak, la dernie fwa mo rapel, otan ki mo rapel, enn gran tap ti pe manse aswar, de lisien ti atak li, ti atak so lame, so lame ti gagn problem. Donk, ou dir sa lisien la pet sa, sa kalite, non. Setadir, ena bann ras lisien, nou pa kapav klasifie as pet. Mwa, mo ekrir enn let Animal Welfare Unit. Alor, mo dir ou enn fwa, ena enn dokter ki travay matin, apel Dokter Ram Progress. Mo finn ekrir li enn let an 2023 novam. Mo dir li, be, eski Doberman, li enn pet sa, oubien eski li klasifie kom enn pet, oubien enn dangerous dog? Ziska ler sa madam la pa'nn reponn mwa. Pa'nn reponn mwa, madam la. Mo'nn reale, gagn de semenn de sela, mo'nn al rekit sa kopi let la. Li pa ti laba, mo'nn kit al sa. Mo dir, rann enn servis, madam la, li reponn mwa sa let la, mo let, sinon mo pou ekrir enn let minister, mo pou dir li ki li pa'nn reponn mwa sa let la. Li pa'nn reponn mo kestion ki mo pe poze. Parski li bien grav, se enn fonksioner. Lapey ki nou ki fer. Se nou pey VAT nou. Aster. Osi, ki mo pe dir, e sa lalwa, li bizin adrese. Donk, la, li bizin adrese ki kote, dan ki plas kapav ena breeding. Enn avoka dir mwa avan, li dir mwa avan, Animal Welfare Unit ti pe donn dog breeding kouma plas prezidansiel. Mo pa'nn krwar li. Me sa lalwa, li adrese exakteman ki kote kapav fer enn dog breeding, dan ki parti Moris, ki kote. Bizin enn latas spesial sa. Osi ki mwa, lalwa bizin adrese, si enn dimoun, li pe rod enn lisien kot li. Li elve enn lisien, se pa, mo pa kone, as a companion, tousala. Ki li swa mal, ki li swa femel, hein. Mo panse sa lalwa la, li pou bizin met enn provizion ki obligatwarman tou lisien bizin sterilize. Ki mo pe dir? Ki swa mal, ki swa femel, bizin sterilize. Parski ou kapav ena enn mal dan ou lakour, enn kout li sape, li al andeor. Li krwaze ek enn lisien eran. E sa, li kapav peple. Alor, nou pe dir sa lalwa la, li bizin adrese ki tou lisien. E mo pe dir, si misie Fabrice David e misie Boulel pe ekout mwa, ekout bien ki mo pe dir. Tou lisien ki dimoun ki pou ena, bizin obligatwarman la, bizin enn provizion dan lalwa ki tou lisien, swa mal, swa femel, for domestic purpose, li bizin sterilize. E mo fini donn sa rezon kifer mo pe dir li. Aster, lalwa la, li bizin osi dir ki lisien li enn dangerous dog. Parski ena bann lisien, ok, dosil, nou kapav dir li enn pet, e lalwa, li bizin kler lor la. Aster, tou dimoun kan ne dan Moris, ou bizin lanse, kouma ou konn popilasion dimoun? Ou bizin deklar dimoun la. Kan li vinn sirtou, li tir so ID, be kan dimoun la, zanfan la ne, ou bizin deklar li. Me dan Moris, kifer tou dimoun ki acquire enn lisien, kifer li pa anrezistre obligatwarman? Kifer li pa anrezistre? Bizin anrezistre sa lisien la, within 15 years or 13 years, donn enn dele pou anrezistre. Ena enn provizion dan sa Animal Act la, me mo panse ki MSAW ou MSAGRO pa vinn pran sa serye. Zot pe badine ar sa. MSAW pe badine ar sa. Li bizin, kan dimoun pe acquire enn lisien, swa li aste enn lisien, swa li gagn enn lisien an kado, li bizin pli vit ki posib anrezistre lisien la. E osi, li bizin fer enn deklarasion ki sa lisien la, li pe gard li for what purpose? For breeding purpose or for domestic purpose? Me normalman, li pou bizin, enn plas rezidansiel, li pou bizin, li understood ki li bizin for domestic purpose. Me nou, nou pe exize ki enn lalwa, li bizin mete as far as possible, ki enn dimoun finn acquire enn lisien, finn aste enn lisien, oubien gagn enn lisien kado, li bizin anrezistre li, li bizin deklar li for which purpose ki li pe garde. Donk, li bien, li kler sa, hein. E tou lisien zot bizin obligatwar microchip. E si enn dimoun ena enn lisien, li pe donn kado, li bizin fer kone bann lotorite konserne, swa Minis Lagro bizin fer kone so lisien a kisannla done. Alor, li bizin enn kart, dan kart la, li sanz so propriete la so nom. Parski ena boukou problem ki nou pe gagne avek lisien, hein. E si enn lisien mor osi, li bizin fer kone. Parski li existe. E nou pe dir sa lavwa la, li bizin adres osi bann sien eran. Tou bann problem ki lie avek bann sien eran, sa Act la, li bizin adrese bien. E mwa, mo pou al pli lwin. Avan ti ena Animal, anfin, ziska la ena Animal Welfare Unit, apre nou ena MSAW. Ler mo fer resers, ena bann fonksion ki MSAW ti pe fer, Animal Welfare Unit ti pe fer, inn sifte inn al MSAW, e ena bann travay ki MSAW ti pe fer, fonksion inn sifte an parti, linn al dan Animal Welfare Unit. Se sa mo pa ti ale, mo pa ti al ransegne, personn pa ti kone. Avan, dog breeding license, dog breeding permit, plito, hein, se Animal Welfare Unit ki pe done. Aster MSAW ki pe done. E mo pa kone kifer, pou ki rezon inn fer sa. E mwa, mo pe dir, MSAW bizin demantele. Parey kan nou ti dir, bizin demantel l'ADSU, MSAW osi bizin demantele parski so travay napa bon ditou. Parski kifer mo pe dir, ena boukou zafer ilegal pase, bann la pe ferm lizie. Bann la pe ferm lizie, mo dir, zot pe fer zot travay kouma bizin. E mo dir, bizin kre enn lot unit, sa pa, bizin demantel MSAW, kre enn lot unit, e bizin met enn direkter depi etranze, pa dan Moris. Enn direkter ki ena enn etranze, ki konpran bann problem zanimo, ki bann problem zanimo, sirtou lisien ki li konpran, bizin met sa direkter la. Parski, ou kone, mwa, mo dir, mo pena ditou konfians dan MSAW, so bann ofisie. Mo pena ditou konfians. Sa mo lopinie personel, hein, parski mo pa trouv ki zot fer zot travay korekteman. Dir MSAW, mo demann MSAW dan sa dernie 5 an la, me konbien lisien li finn al, li finn trape, li finn amene, e li finn sterilize? Dir li donn enn sif, parski sa sif ki li pe done la, li paret sif la fos. Avek prev alapwi, li bizin amene. Alor, mo al pli lwin de sa problem la. Komkwa ki nou pe dir ki popilasion lisien, ki so eran e ki so bann lisien ki dimoun pe elve, pe nouri, so sif li bien alarman, alarman, ena boukou lisien. Nou bien kone ena boukou. E mwa, mo pe dir, for the time being, Minister Agro, mo pe dir li, aret donn dog breeders permit pou enn period de 5 an. Enn solision ki kapav amene, enn period de 5 an, napa donn okenn dog breeders permit nouvo. E ou kone dog breeders permit, sak lane li renouvle. E tou dimoun ki ena enn dog breeders permit, kan li expire, napa renouvle pou enn period de 5 an. Tou arete, kapav solve sa problem la. Mo pe vini la. Mo kone ki ou pe panse. Mo pe vini la. E sa osi, met enn ban pou inport tou bann lisien. Ena dimoun pe inport bann lisien depi deor. Sa osi, bizin met enn ban pou lemoman. Dan enn period de 10 an, met enn ban. E ou kone, ena bann lisien ki ena dan Schedule 1 ki ou pa bizin amene tousala. Pa gagn drwa fer breeding koumsa, ni cross breeding. Me ou kone, ena bann dimoun ki fer cross breeding, me MSAW, eski MSAW, li kapav dir konbien ka inn detekte bann cross breeding? Zame finn dir sa, hein? Parfwa ou trouv enn lisien, ou mem ou pa kone sa ki ras li ete. E mo pe dir ki bizin ban tou bann dog breeding permit pou enn period de 5 an, pa renouvle dog breeding permit pou enn period de 5 an, e fer enn ban pou inport tou bann lisien. Okenn lisien pa gagn drwa inporte. La, nou pe amenn solision la. Aster, me ou kapav dir mwa, be misie Soli, be si enn dimoun anvi gagn adopte enn lisien, ki li pou fer? Ena so solision. Me nou, enn ta stray dog nou ena. MSAW, li bizin trap bann stray dog la, kre enn plas, enn gran plas, met zot laba. Si enn dimoun anvi adopte enn lisien, li ale, swazir enn lisien, li vinn laba, li pran li, li deklar li. Savedir li ale, li pran so kart, li donn li enn kart, li pe dir, ok, ou pran sa, li kone ki lisien li pran. E vwala solision la, an parti, kapav ena ankor bann solision ki nou bizin panse. Mo panse dan limedia, bizin fer sa bann, bizin adopte sa bann solision la. Parski mo trouv ki boule. Li inportan ki nou fer seki Met Solid dir, dan lamezir ke sa popilasion lisien, stray dogs, dan bann breeding e tou sa, li pe miltipliye e li pe depas kitfwa le sey de seki nou kapav akeyir lor enn lil. Setadir, se pou sa, sa bann la rant an ze. Parski biento, si nou pa fer nanye, nou pou ena 500 000 lisien, sat, isi, laba, ki pou vinn inkontrolab, hein. Donk, fo pa ki nou bien konpran ki nou enn lil, nou bizin kone enn lil, konbien lisien li kapav mete, osi ena laspe klimatik, nou bizin gete tou sa bann paramet la, e ler pou met enn bann. Ouais, sorry. E nou pe dir ki dog breeding, dog breeding, li enn lucrative business. Se enn lucrative business, gagn boukou kas ladan. Dimoun ena tandans fer boukou bann illegal dog breeding, parey kouma dimoun fer biznes ladrog, hein. Apel sa enn drug business, is a lucrative business. Dog breeding osi, ki nou remarke, li enn lucrative business. E li kapav enn zafer ki mwa, mo al inpe pli lwin. Li kapav dog breeding, illegal dog breeding, ek ladrog, li kapav ena enn ti lien ladan. Nou kapav fer enn lien ar sa. Parski ena bann mafia ladrog, pou lapolis pa rant kot zot, pou la pa atak zot, zot gard bann dangerous dog, hein. Sa osi, ou pa kone kot zot gagn lisien zot garde pou anpes sa. Alor, mo pe dir ki bann MSAW bizin demantele, Minister Agro bizin get enn lot linit, reorganize tou, e repeal sa Animal Welfare Act la, dan so totalite, e fer enn nouvo Dog Act. Vwala. Donk, nou, isi, o Platform Sitwayen, nou pronn, bien sir, kouma Solid inn dir, enn nouvo Animal Welfare Act, enn Dog Act an paralel, me nou osi dir ki nou pou enn charte de animal rights dan la Repiblik de Moris, e osi ki nou enn lexanp pou sa problematik la, pou le res di mond e pou sirtou Lafrik. Me aster nou pas a nou deziem tem. Avan nou abord sa, mo pou fer enn ti refleksion lor la vizit de junior minister. Desideman, bann junior minister la, nou ena enn dezord ladan, ki zot kapav fer, ki zot pa kapav fer. Junior minister Joanna Bérenger, ki ena asiste enn konferans de pres, enn konferans a Zenev, pou sign, swadizan, enn konvansion lor plastik. E finalman, sa konvansion la pa'nn signe. Nou trouve ki Joanna Bérenger li ase naif, parski nou tou note ki dan lemond de miltilateralism, setadir plizier kontra, plizier lakor, sa pa pe marse, pe gagn difikilte, nou bien gete avek WTO lor lapes, overfishing e sa bann zistwar la, kot zot bot an tous. Donk, li inportan ki avan, si li ti ena enn tipe lexperyans, li ti pou konpran, an drwa internasional, ki seki inportan la, se bizin met bann nouvo reform o nivo le miltilateralism, et cetera. Eski nou preferab ki nou res dan miltilateralism ou nou al dan seki nou apel regional agreement? Donk, nou bizin bien met tousala azour avan ki nou al dan bann konferans, nou al depans kas initilman, sirtou ki lakes vid, kouma zot dir. Donk la, Premie Minis inn al konferans Yokohama o Zapon, eski li ti valab al fer, al deplase, al laba, al depans larzan initil, kan li ti kapav fer sa par internet, kom Modi, kom Keir Starmer, bann nouvo Premie Minis fer. Donk sa, e nou osi note enn serten derapaz, ankor enn fwa, de enn junior minister, Anishta Bobaram, ki pe transform li an vizit inspekter sirpriz. Gadget, bizin dir. Parski le fonksion d'un ministre, c'est pas d'être inspecteur, de faire des inspecteurs un petit peu comme le mystery shopper dan McDonald's. Savedir, li vini, li rant dan McDonald's, pa kone kisannla li ete, li pran bann not, li gete sa pa'nn marse, sa pa'nn marse, et cetera. Donk, linn fer enn vizit sirpriz lopital Souillac. Misie Baichoo fer vizit sirpriz dan lopital Flacq, me lopital Du Tour, pena personn fer vizit sirpriz. Donk, zot pe fer vizit sirpriz zis dan lopital, dan zot landrwa. Mo trouv sa enn tipe, sa fer aparans di kliantelism. Fo ki zot koriz sa deriv de nek ale fer bann vizit inspekter, kan deza ena zot bann inspekter ki bizin sinpleman empower. Donk, nou pou pas a nou prosin tem santral ki nou koze, ki nou pe devlope, se The Office of President. Avan ki mo kamarad li pou adres la deziem parti, les mo donn enn picture ziridik. Boukou dimoun inn koze e boukou dimoun inn dir, me personn pa'nn atak problem la kouma bizin. Nou dan enn sistem monokameral. Setadir dan enn sistem monokameral, ena enn sel Lasanble, apre ena enn Premie Minis. E donk, tou desizion, tou zafer deside par enn Lasanble e par enn Premie Minis. Donk, seki rann le rol di de facto, hein, de facto, le rol di prezidan, lofis di prezidan, irrelevant. Seki ti inportan, nou ti bizin dan enn sistem bikameral. Setadir, ou ena biro Premie Minis, ou ena Premie Minis, e ou ena prezidan, Office of President, e ena enn Sena. Nou, nou dir, si bann la anvi al dan sa opsion la, nou pe etidie, nou pou vinn ankor pli an detay, me la nou pe sitie la problematik. Si zot anvi met enn Sena, zot kapav kre enn Sena, inpe kouma House of Lords, fer de bann ansien ziz, bann ansien Premie Minis, bann ansien prezidan, bann ansien vis-prezidan. Setadir bann ansien vis-prezidan, prezidan, Premie Minis pou la dimansion politik e bann ansien ziz pou la dimansion legal, bann lalwa, hein, ki zot kapav aport enn advice to the president. La, mo kamarad pou pas, kouma sa existe an se moman sur lofis di prezidan, mo les mo kamarad koze. Bon, mersi a ou. Se sa, nou pe dir depi boukou zour ki sa prezidan, nou ti dir ki Office of the President bizin scrap. Kifer nou dir bizin scrap? Parski nou trouve ki rol ki enn prezidan ki bizin amene, rol ki li bizin akonplir, li pa pe akonplir. Nek aprouve, signe. Be aprouve, signe, be kounya nou ena sa Office of the President la. Parski enn Office of the President, sak lane, finansierman, boukou kas ale sa. Mwa, mo'nn soke kan mo al fer resers, mo'nn soke Office of the President, salary scale, mo vini la. Setadir, enn Office of the President, apar prezidan ek vis-prezidan, ena 23 dimoun ki zot anplwaye. Li bien sokan, mo dir. Li bizin, li koumans par enn Secretary to the President, li gagn 122 000 roupi. Apre, li ena enn personal secretary. Apre, li ena enn maintenance officer. Apre, ou gagn enn assistant maintenance officer. Apre, ou gagn enn household supervisor. Apre, ou gagn enn chef. Apre, ou gagn enn assistant chef. Ou gagn enn housekeeper. Ou gagn senior field supervisor. Ou gagn enn sofer. Ou gagn enn telefonis. Ou gagn enn butler. Ou gagn enn senior household attendant. Ou gagn enn household attendant lor roster. Ou gagn housekeeper's assistant. Ou gagn head gardener, nursery attendant. Ou gagn senior gardener, nursery attendant. Ou gagn gardener, nursery attendant. Ou gagn leading hand, senior leading hand. Ou gagn driver. Ou gagn security guard. Ou gagn caretaker, ou gagn general worker. Me se tro, 23 dimoun anplwaye avek Office of the President. Me konbien kas li fer si li konte? Sa nek zot staff. Plis ena zot loto, ena zot lesans, ena zot pou portab, mobil, mobile phone. Plis ou gagn, kouma apel, bann vwayaz. Bann vwayaz, bann per diem. Me alafin di zour, dan ki fason nou pe fer tou sa bann depans la, dan ki fason sitwayin pe profite, sitwayin li gagnan ladan? Okontrer, sitwayin li perdan parski so kas pe ale, pe koumsa sa kas la, nou pe zot dan delo sa. Parski kouma mo dir, enn prezidan, tou prezidan ki vinn vini, nek zot aprouve, stanpe. E nou ti dir kouma ladernie fwa, enn prezidan, li enn rezolusion de deziem kontrol, me zot pa akonplir sa, zot pa fer enn kontrol. Tou nek zot aprouve, zot pe signe. Alor nou, nou pe dir, Office of the President bizin fer enn referandom. Mo panse bizin fer enn referandom, ki nou bizin tir sa Office of the President la, met enn lot zafer, swa li parey nou retabli enn dimoun ki kapav amenn enn ti rol prezidan, pa kouma gouverner zeneral, nou pa kone. Bizin fer enn referandom pou aboli sa, parski li pa peyan, lakes vid. E sa, alalong, lane par lane, boukou kas pou ale, pou nanye. Bizin se, dakor. Bizin fer enn referandom sitwayin lor sa size la. Eski ou anvi gard sa prezidan, kouma dir, poupet la, ou eski ou enn ofis de prezidan ki ena enn sena avek li, ou ou anvi ki enn prezidan, li ena ankor plis marz de manev. Donk, nou met li an trwa vole. Mwa, mo panse selman, bizin enn ofis de prezidan ki ena enn sena, parski dan tou pei, ena enn deziem ziridiksion de kontrol. Setadir ki bizin enn ziridiksion de kontrol ki kontrol le deriv dan ka Ramgoolam monarsik, dan ka Pravind Jugnauth diktatoryal. Donk, bizin ena enn balans. Dan tou pei ena, Lafrans ena Sena e Lasanble Nasional, e ena seki zot apel lanavet. Isi, pena navet isi. Nek avoye, nek signe, nek retourne. Boug la, li pa mem lir, mo panse, li nek met so stamp, li signe. Me osi, nou adres nou a Prezidan de la Repiblik, e nou demann li solanelman, le foto de Prezidan de la Repiblik, se kiksoz de solanel. Kan ou al pran enn foto solanel, ke se swa ou gagn, mo pa kone, ninport ki foto solanel ki ou bizin fer dan lavi, ou al fer enn foto solanel, par exanp, pou paspor, ou kart didantite, zot dir ou tir ou linet de soley. E nou, nou dir, sa bann foto prezidan avek linet de soley la, li pa fer oner a la Repiblik, nou invit li tir so linet de soley, li ena sifizaman larzan pou met enn lantiy de kontak, si li le, e ki li pran bann nouvo foto san linet de soley, parski dan okenn pei pa existe ki, mem kan zot pran foto dan bann konvansion ansam, ki bann la gard linet soley. Donk, nou demann li rektifie sa erer la. Donk, an tan e an lie. Donk la, nou pou pas lor nou bann lezot tem. Wi, silvouple. Wi. Me, get sa. Enn prezidan, kisa ki swazir? Se enn premie minis ki swazir. Lepep pa anbose, zame lepep pa anbos enn prezidan, hein. Lepep pa anbose sa. Se enn nomine politik, normalman, enn premie minis oubien sa parti politik la ki o pouvwar ki nom li. Alor, be nou, nou pe dir, si lepep pa finn nom enn prezidan, be kouma apre enn prezidan so manda li fini, lepep bizin pey li pansion ziska li viv? Sa se enn deriv, sa mo trouve. Bon, nou, nou pe dir, etan done ki enn prezidan, li pa anbose par le sitwayin, par lepep, li anbose par swa le premie minis oubien enn parti ki o pouvwar, alor nou, nou pe dir enn prezidan, kouma li fini so manda, donn li enn pansion selman de 6 mwa, tranzitwar. Donn li so pansion pou enn period de selman 6 mwa, apre 6 mwa, li kapav fer enn lot travay, li. Sa 6 mwa, li gagn respire, li gagn letan respire pou rod enn lot travay. Ziska li gagn so laz pou gagn so pansion iniversel. Normal. Alor, be si ou kontign pey sa pansion la, be mwa mo dir, sitwayin pa bizin dakor pou pey sa. Les sa premie minis ki nome la, oubien sa parti ki nome la, li mem li kontign pey so pansion. Parski pa lepep ki anbos li kom prezidan. So saler pa kapav ekivo so pansion. Ok, donk, nou bien trouve ki, kan nou get le website, hein, mo invit bann Morisien get website Office of President. Me gete kantite travay li fer. Apar resevwar bann anbasader, bann isi, bann laba la, li pa fer nanye. Li pa fer nanye. Donk, pey Aster la, zot pe dir ou ki enn ex-prezidan, li bizin enn sofer, li bizin enn sekreter, la osi nou pa trouv lapertinans. Dan lamezir ki zot bizin enn sofer e enn sekreter, zis pou al dan bann koktel lanbasad, kan ena fet lindepandans Lind, et cetera. Donk, se enn konplet gaspiyaz de larzan, kot zot kopie blindly bann lezot ziridiksion, me san al o profon de soz, san al gete kouma sa pase vreman, e zot proceed pou ki zot aranz bann sofa, bann sez pou zot bann dimoun dan zot parti. Donk, li tre inportan ki ou realize ki sa pansion ki donn bann prezidan, vis-prezidan, nou pa pe dimann zot nanye an retour. Se pou sa ki nou dir, met zot dan Sena, bon, be la, zot kapav travay lor bann lalwa ki vinn dan redwir pou asint, zot kapav travay lor bann nominasion, et cetera. Ou pa fer mwa krwar ki pe bizin pey enn prezidan avek so Office of President. Mwa, mo kamarad ti pe dir mwa taler la, redwir se 240 arpan, ok, pou zis vinn sign bann papie nominasion. Me la, se ridikil, hein. Donk, tou sa bann problem la, zame inn aborde par okenn parti politik, okenn politisien, parski zot bann dinasti, donk zot pe prepar plas pou zot mem. Nou, nou pa dan dinasti, nou la pou lepep, nou la pou sitwayin, e nou, nou pe dir, be, it's time to scrap all this bullshit. Pou close sa bit la, enn zafer ki mo bliye dir, mo pou dir li. Ou kone, ena enn annual report ki bizin pibliye, ki Office of the President sak lane, komie depans inn fer. Overall, tou, hein, pran depi so prezidan ziska so zardinien. Savedir Office of the President. Me mo kamarad inn tcheke, dir mwa pa'nn mete. Bon, normalman, sa prezidan pa pou kapav mete parski li pankor fer enn an, li. Sa nou dakor. La, nou pa petet, non, sa prezidan aktiel la, me lot prezidan ki inn ale, presedan, li fer so 5 an, li, non? 2019 a 2024. E, be, nou bizin demande, eski, hein? Wi, li depoze dan parlman. Li depoze, me mo panse li pa lor so website. Be, non, be, mo panse dan so website, ena annual report, me kan to klik ladan, li pa ouver. Me savedir, mo panse, be, li bizin disponib o piblik. Non, li bizin transparans pou le sitwayin kone. Wi. Sak lane, sa Office of the President, komie li fer. Ena enn bout lalwa ki dir ki li bizin pibliye so annual report. Me li pa online, ok? E osi, nou profite azoute ki prezidan la, ena bann sekreter a 150 000 roupi. Li pa normal. Non, 122 000. 122 000, li pa normal ki li ena enn Facebook avek zis 1534 followers. Ok? Donk, se a li de vwar ki li pa les bann zafer koumsa sirkile lor Google, hein. Li bizin met enn netwayaz, update tou so bann zafer, ok? De mem ke nou redir li ankor, Misie Fabrice David, li kapav donn enn koudme Misie Boolell pou update zot website, ok? Donk, enn pe plis de transparans, et cetera. Donk, les nou pas lor bann lezot tem ki nou koze. Nou pou koze zordi, donk nou pou koz enn tigit lor pansion vieyes, 60 an. Kifer nou pe dir pansion 60 an bizin maintain, parski li adres enn bann problematik de bann dimoun ki, par exanp, dan bann ka de figir, bann dimoun ki ena enn penibilite, bann dimoun ki, bann madam ki travay, res lamezon, fam o fwaye, e bann lezot dimoun ki ena bann problematik de sante. Aster la, si nou get li, gouvernman inn propoz enn income support de 10 000 roupi, e alor ki inflasion, bann pri de bann manze premie nesesite pa pe monte. Nou bien note ki ena enn depans pou bann sink prodwi ki zot mete stabilization unit, me ladan, li mank mem le basic Weetabix, hein. Donk, nou trouve ki sa, se enn zafer bankal ki pa tini larout ditou, sa mezir la, ki bizin retablir li, si pa li retablir pansion 60 an, ou li retablir enn income support de 15 000 roupi minimum, setadir parey kouma avan. Donk, se enn gouvernman, nou tou kone, san leker, san direksion e san okenn lanbision. Ok? Donk, nou pas a enn lot tem ki mo pou les mo kamarad koze, le reward money. E avan mo vinn lor reward money, mo ti panse ki, eski sa bes de pri la, li konsern bann medsinn, bann vie dimoun? Pa konsern, be, ou kone, medsinn, li osi enn komodite vital, sa. Me sa, ti bizin panse, parski li enn nesesite, sirtou bann vie dimoun, bann dimoun a 50 an, ki ena bann medsinn, ou pa gagn dan lopital, ou bizin al aste. Me al dan lafarmasi, ou gete medsinn la, ki kantite li ser, li ser, be sak mwa li monte, li ser. Me mo panse minis la, paralelman osi, ti bizin met enn sibsid laba. Ok? Aster lor reward money. Nou pou vinn lor reward money. Lor reward money, ou kone tou bann problem, tou bann problem nou pe gagn dan reward money la. E lepep bizin kone, sa reward money la, depi kan li existe e konbien kas ti pe vote sak lane pou, dan item, sou item reward money, nou pa kone. Bizin ena transparans, nou pran le dernie 10 an. Nou pran le dernie 10 an, depi 2014. Konbien kas ti vote sou item reward money? E konbien kas kan ti vote, e konbien kas finn partaze, swadizan, bann informater? Bizin ena transparans. Ok? Parski li paret mintnan ki la nou pe trouve plis enn tipe kler, ki nou pe trouve ki kapav pa ti ena okenn bann, kapav sa bann kas, sa bann larzan, ena informater mem, kapav ena bien ti informater ki finn gagn kas, oubien bann informater la, nou pa fer okenn alegasion, bann informater la, li kapav bann drug trafficker mem. Kapav bann lapolis finn deal avek bann drug trafficker mem, ki, vedir informater sa. Kapav inn roul enn fason pou blansi lamone la, ant zot mem. Alor, nou pe dir ki, kifer sa bann problem la, li ti kapav avoid. Kifer dan 2017, kan rapor Lamsani ti dir demantel ADSU, pa finn demantele, ni azordi, Ramgoolam finn gagn 9 mwa, e revinn Premie Minis, li pa pe koze, li. Li pa'nn dir, bon, dapre rapor la, nou bizin demantel ADSU, nou bizin refer enn lot, nou bizin remodernize, sipa nou bizin pran enn de dimoun depi deor pou kontrol enn lot unit. Li pa pe koz sa, kifer? Parski si nou kontign kont ADSU, nou kontign, bon, SST inn ale, ok. Si nou kontign kont ADSU, parski pa bliye, ena sertin dimoun ki ti dan SST, ti dan ADSU. Savedir, ena mem lekol sa. Mwa, mo panse ki inn ariv high time, vremem bizin demantel ADSU. E mo panse FCC, li pe anket lor bann zavwar de bann ex-manm bann SST, ok. Mo panse FCC osi, li bizin tir enn lalis. Li gete kouma li pou fer, mo panse ena bann manm ADSU osi ki, ena bann sertin manm ADSU ki bizin fer enn lanket lor zot bann zavwar. Zot chek avwar zot madam, zot zanfan, zot bann fami pros. Parski la, nou pe tann protection money, ena ti pe pran protection money. E sa, se protection money la, li pa dat de zour sa. Nou finn tande dan lepok Radwa, fer Radwa. Me si ti existe dan fer Radwa, lepok Radwa, me kifer li pa existe zordi? Parski nou pe res dan mem mond, dan mem lemond, nou pe reste, mem ler nou respire. Hein, me kifer pa sa, pena sa protection money. Me mo panse FCC, li bizin gete kouma pou fer, pou gete si vremem eski bann high ranking officers ki pe pran protection money pou protez sertin bann illegal business, illicit business. E mo ti dir ladernie fwa ki FCC, li bizin get exekitif, li bizin dir ki li bizin fer enn lalis. Mo'nn dir ladernie fwa, mo pa finn tann nanye, li bizin fer enn lalis tou bann dimoun ki ena bann zavwar bann immovable property deor, kom Dubai, kouma mo ti dir, kom Lafrans, Angleter, bizin rod sa lalis la, fer enn check-up. Lerla nou pou kone, lerla nou kapav tras bann lamone, nou kapav fer enn money trail. Me si nek nou pou naz dan enn ti kwin, nou pou naz ant isi, within our island, me nou pa pou al lwin, hein. Si mo kamarad ena pou azout kiksoz. Donk, nou touzour dir ke, ben, bizin revwar soz, reward body, me osi bizin revwar konpetans FCC. Mo ena linpresion, bann zournalis, zot prezan boukou, zot pe fer boukou foto, video. Se bann zournalis de la presse sensationnaliste, hein, bizin dir bann lapres de bas de gamme, ok? Donk, bann tabloid, mo ena an Almagn e an Angleter, osi an Amerik, hein. Donk, nou, nou pe dir ki, be, vwala, bizin donn bann zarm, bizin refer FCC Act pou ki zot kapav ena lemwayin pou fer bann lanket aprofondi. Non pa li res bann arestasion spektakiler e kot bann dimoun la, zot pe met zot mem an senn, zot pe kone ena lapres, zot pe fer bel bel sourir, pe met linet soley, pe fer akter, et cetera. Donk, li ti bizin enn zafer inpe pli diskre, e mo profit lokazion ki dir ki dan sa dezord de lapres morisienn la, bizin met inpe lord, bizin met protokol, bizin deside, lapres li pa kapav vinn paparazzi, hein, swiv dimoun ziska dan zot loto, sot devan zot loto, swiv zot ziska andeor, e galoup deryer zot, met mikro dan zot loto, tou sa bann sistem la bizin arete, bizin met lord, lapres bizin retrouv so dignite e so grander, hein, parski nou, nou isi, nou pou laliberte dexpresion, me pa pou di spektakiler, di tabloid, et cetera. Donk sa, se nou premie karton zonn ki nou donn a lapres morisienn. Mo kone ena sertin dimoun pa pou kontan, me nou bizin dir li. Ok, donk, e ki nou la dan enn demokrasi. E donk, avan mo termine, mo pou zis dir ki Platform Sitwayin, li pe dir ki se pa enn rezon nek pou zis koste koste ansam, sakenn ena so dosie, sakenn vinn koze, apre lot la disparet pandan 20 mwa, ou enn la li koze, li ouver enn kont sipoze Front Commun, li koz dan Front Commun, apre tanto li pe koz lor so kont personel, apre li pe donn konferans de pres sou enn group de profesionel. Donk, vreman, se pa enn limaz koeran, se pa enn limaz ki dimoun pou fer konfians, ki se enn lekip ki kapav travay pou zot. Fode ki retablir sa konfians la. Donk, nou met sa demann de Misie Georges Allende ainsi que Nando Bodha, et cetera, ki pe demann enn regroupman des forces de l'opposition, nou, nou dir non, nou pa dakor pou sa, parski zot pena lamatirite ankor pou ariv a enn fron ki vreman pou konte pou lavenir. Nou pran bann kestion. Set semenn si la, le gouvernman inn anons bann prodwi konsernan le Price Stabilization Fund, ki inpe, mo pa touzour finn koz sa. Ben, nou fek dir taler la, ki petet nou pa'nn bien explik li, ki sink prodwi pa mem inklir Weetabix, et cetera. Li, mo ena linpresion ki bann dimoun ki'nn fer sa, zot viv dan enn lot lepok, hein, zot viv dan enn lepok preistorik. E donk, zot bizin pran zot kadi, mo krwar zame zot pran kadi, zot. Be zot bizin pran zot kadi, al dan sipermarse e aste bann prodwi esansiel, gete konbien prodwi ena. Nou, nou konte minimum, minimum 20 prodwi. Minimum sa, kouma dir, ou pa kapav dir enn popilasion morisien mal nouri, zis ou pe met stabilization lor pri dipin, dimoun pa manz dipin toulezour. Les nou not sa. Ok? Sirtou dipin mezon. E donk, avan ki nou met 2 roupi 60 dan dipin mezon, nou bizin revwar lakonstitision dan dipin mezon. Eski bann nitrisionis, eski bann dokter dir ki li ase pou ou gagn tou ou eleman dan ou lekor? Donk, tou sa, bann lafarinn, kalite, tou sa, met de kote. Ok? Donk, sa, se nou repons a sa. E malerezman, misie Paul Bérenger, aster la, li pe dekouver ki ena linflasion mondial. Kan li ti prepar so program, li pa ti kone tou sa. Me mwa, mo trouv li enn pert de tan, nek sink prodwi, mo krwar, li dir, li bes so pri alabes, me ena boukou, kouma dir, ena boukou bann prodwi, mo dir esansiel, vital, ki kan ou al o sipermarse, ou bizin, kouma pwason, parski enn dimoun, dan so lekor, li bizin enpe protein, tou sa la, pwason, laviann, sirtou, dimoun pa kapav kontign manz nek poul, poul, parski nou kone poul, ena dopaz boukou. Me ki reste? Bon, sirtou seki pa manz laviann bef, ki reste? Mouton. Ki reste? Sa mem. Me mo krwar misie Sik pa kone enn mouton kouma ser inn vini dan sipermarse. Pa depi dizour. Extra ser. E mo krwar so fami ena, mo krwar minis, ena enn sipermarse Sik, non? Dan Curepipe. E mo krwar li ti bizin al asize enn de zour laba, li. Lor lakes. Lor lakes, wi, li kone konbien prodwi li ser, bann prodwi vital, li ser, e li vini selman avek sink. Kouma dir, pou vini, e kouma dir, pe anbet popilasion, pe anbet sitwayin. Me li osi dir ki bann asosiasion de konsomater, nou donn zot lakor, zot dakor. Wi, kisannla lasosiasion konsomater ou pe dir mwa? Ou pe dir mwa sa, LACIM, ou pe dir mwa Diane Chelem? Non, mo pou dir li Diane Chelem. Li manze bwar avek minis Sik, e li dir ou minis Sik tou korek parski li pro-travayis. Li ti MMM. Donk, se pa lapenn sa misie la vinn rakont betiz lor televizion, e donn li zis mikro, ena zis li Tanguy ki koze, lezot dimoun pena drwa koze, mem enn, kifer ou pa al dimann dimoun ki pe fer zot kours dan sipermarse, gete ki zot dir. Kifer ou nek invit de trwa laron e ou fer bann la koze kouma dir zot pe reprezant kwa ki se swa. Sa bann dimoun la pa reprezant rien ditou, konsomater. Ok, donk vwala nou repons. Me se bien ki ou pe met bann mo lor gouvernman e ki osi, kom zournalis, ou pa al interview bann dimoun dan bann sipermarse, e petet ke lerla ou kapav ena enn pozision pli nianse. Non, parski LACIM, ekout mwa bien, LACIM. Non, mo dir bann ONG konsomater, non, pa LACIM, viz a personn, mwa. Non, LACIM. Non, me ena zis de ONG. Konbien dimoun, konbien konsomater reprezante? Si nou fer enn survey, pa pou gagn mem 50 000 dimoun. 50 000 konsomater pa pou gagne. Li pena. Ou konpran? Li kapav reprezant enn ti group, se tou. Wi. Dakor. Si li anvi kone ki li reprezante, dir li, wi, met enn website bien detaye, kot dimoun kapav fer bann soz, bann repros online, ok? Donk, nou pa pou al lor sa bann misie la, se bann pert de tan avek sa bann dimoun la, se pa avek sa ki Moris pou avanse. E donk, les nou, nou kontigne avek bann pwin de vi bann sitwayin, ninport ki dimoun, ou pran ninport ki dimoun, ou demann li, eski sa sink prodwi la sifizan pou ou, li pou dir ou non. Ok, donk sa se enn eyewash sa. Enn eyewash. Vreman, poz bann kestion parey, li etonan. Vwala. Mersi. Dot kestion? E ena mars pe fer le 30, zisteman kont sanzman de elizibilite pou BRP. Zot pou partisipe ou zot pou soutenir de pre ou de lwin? Donk, nou pa la pou, nou la pou soutenir tou lezefor de bonn volonte. E, me zot, zot pe swazir fer lamars, nou, nou pe sinpleman fer bann konferans kot nou pe montre prev a lapwi ki sistem la, li pa lozik, li pa fonksione. Kouma nou fek dir taler la, li pa pran an kont bann sibtilite de sa pansion la, li pa pran an kont ki la, Misie Bérenger, li mem pe dir ou, li pa kapav met plis prodwi parski inflasion mondial. Me si ou pa kapav met plis prodwi akoz linflasion, me mo demann Misie Bérenger defwa, ki li manze gramatin, mo invit li manz inpe Betabix parski li dir bann betiz, enn enormite. Parey kouma ou bann kamarad ki ou fek dir mwa la, sa bann ONG la. Zot dir bann betiz d'une énormité. Misie Bérenger dir ou ena enn linflasion mondial, li pa pou kapav met pli boukou prodwi dan price stabilization unit, e li pe dir, be, lepep, li pou kapav fer fas. Hein? Avek so pansion, hein? Se sa. Se gouvernman ki gagn 9 mwa. Se Labank Moris. Bann la ti bizin pran bann mezir ki omwin stabiliz nou roupi. Parski nou roupi vizavi liv sterlin, lero, apre bann lezot, dolar, tousala, li ankor feb la. Me si inflasion, be, get sa, be, normalman, nou pou depans plis roupi pou gagn dolar, pou gagn lero, pou gagn liv sterlin, be, normalman pou linflasion. Setadir, Bérenger, dan plas ki li dir sa, e ti bizin al get zot gouverner de labank, Sithanen, non? Bizin gete, dir Sithanen, be ki nou pou fer, ki nou pe fer e ki nou bizin fer pou nou kapav stabiliz nou roupi. Sa ki inportan. Parski toulezour kan ou gete la, dolar, enn tigit monte, vizavi roupi, vizavi lero, vizavi liv sterlin. Me nou pa pou kapav, me normal, se koumsa, inflasion pou monte, pou ale, e sa, zot pe dir inflasion 3,9%, mo pa krwar sa. La, mo fek tande, zot pe dir inflasion 3,9%. Mwa, mo dir inflasion fini vinn la 4%. Parski kan ou al laboutik, kan ou al sipermarse, e sirtou lafarmasi, la ou pou kone. Donk, dan sa mem ligne de soz la, li bizin konpran ki si linflasion pe monte, si ena kou fret pe monte, si ena tou sa bann eleman la, li konpletman inoportin pou met enn mezir de pansion de 65 an. Nou osi note avek boukou dimilite ki nou, ena enn kamarad, linn met enn kes lakour lor pansion, me linn met limem kom complainant. Mo panse, applicant. Mo panse ki li mal plase parski li fer sa, li dan bann kategori ki pa neseser, zisteman, pansion. Sa pansion 60 an la. Donk, mo panse ki li ti tre inportan ki li amenn bann applicant parmi bann popilasion ki pe soufer an lien direk avek sa pansion 65 an la. Me osi, nou osi dir, be si ou pe fer bann lamars, ou bann argiman pa bien travaye, nou fer boukou lamars, hein, nou ena enn gran lexperyans dan bann konba, e nou ena boukou konba ki nou gagne. Nou pran boukou atansion, nou fer nou pano, nou fer nou bann slogan, nou fer bann argiman. E se pa zis bann argiman d'une naïvité, pa tous nou pansion, ki pou vreman fer gouvernman kil deryer ou pe kre enn rapor de fors. Enn lamars, enn pano, li bizin kre enn rapor de fors. Me mo ena linpresion seki manke dan sa lamars la, e se pou sa ki nou, nou pou res kanpe dan nou konba a enn nivo kot nou pou travay lor bann argiman, nou pou rod rapor de fors pou ki, zisteman, sa zafer la, li sanze. E pou konklir, nou pe osi dir ki nou ena lintansion, nou finn deklans enn deba ki nou swa fer enn deziem Sena pou prezidan, pou Office of the President, swa ou retir li net, scrap off. E si gouvernman pa pou tann nou, fer sourd zorey kouma dabitid, be nou ena lintansion pou desann lor terin, nou pou al kat kwin Lil Moris, nou pou kapav organiz bann meeting, nou pou explik, nou pou al ver le sitwayin, nou pou explike komie depans ena, komie dimoun travay, eski neseser pou lepep ankourir tou sa bann depans la, e si enn deba pa deklanse, pa dekante, be li pa drol ki apartir oktob, novam, desam, nou pou kapav organiz bann meeting kat kwin Moris pou explik lepep sa problem Office of the President la, ek so bann depans, ek so bann kiksoz ki travay ki prezidan ki ti bizin fer e ki pa pe fer. E donk, nou rapel zot ki nou pe demann enn reform sitwayenn, e enn reform, enn referandom sitwayenn, e donk, nou pou al de lavan avek sa. Wi, ki ena, Roshi Bhadain fek anonse enn deziem, kouma dir sa, aplikasion Lakour Siprem pou sa zistwar de BRP la, pou swiv le de, get enn kout. Li pe koz boukou de teknikalite, wi, konpare a seki nou tande ziska mintnan, wi. Mo trouve se interesan ki li pe vinn avek teknikalite, avek enn sertenn konsistans, enn fon. Parski se pa zis nek pe dir bann slogan kre, pa tous nou pansion, li pa interpel le pouvwar an plas. Donk, li bien pozisione bien, bien atansion. E donk, nou pou get so plint e nou va donn nou komanter, nou rezerv nou komanter. Apre so plint, nou pou, lerla dir ki nou panse lor la, nou va get enn tipe ki li dir, parski li pe al lor judicial review. Bon, si pena dot kestion, sesi nou terminn nou konferans de pres de se zour e nou donn zot randevou lasemenn prosenn, kot nou pou pran bann lezot tematik e nou pou pran par exanp seki bizin fer. La, nou pe avantir nou dan bann nouvo teritwar, hein, nou pe elarzi nou teritwar. Nou pou koz lor financial market, lor JBC, lor kouma nou bizin redres sa hub la, ki vreman malad. E apre nou pou koz lor enn deziem hub, setadir lor hub textil ki osi lie avek, ki zot tou kone, Africa Growth Act, pou bizin renouvle le 30 septam, be nou pou koz lor la. Donn zot randevou lasemenn prosenn. Mersi zot tou.